Tamanna illu ornittagarivarput. Ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut. Illuuna assorujussuaq pingaaruteqarpoq oqarsinnaavunga soorlu uanga tunginnut. Inuusuttuaraallunga tamaanga nuukkatta kingorna mæslingeqartoq. Tamaani kiffanngorpunga. Tassa maani Sisimiuni utoqqaat ornittagaat peqatigiiffik ateqarpoq Inneruulat. Maani Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffiat. Tassalu manna illu ornittagarivarput. Ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut. Ullaakkut 10-ninngaanniit ammartarpugut. Ualikkut piumallaraangatta aniasarpugut. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarpugut. Maleruagassaqarpugut, aajukua tamarmik allassimapput. Suleriffissagut ataasinngornermiit tallimanngornermut. Tassa aalajangersimasumik maani isersimaartarfitsinni imaattorpugut. Peqarpugut. Aamma tamatigut malippianngikkaluarlugit tassa utoqqaat qanoq iliorsinnaapput maani naalakkersorneqanngillat. Orninneqarluartarpa? Ilaana orninneqartaqaaq ullut tamaasa. Ataasinngornermiit tallimanngornermut inoqartaqaagut. Nuannertarnermik aamma utoqqaat maani ataatsimooraangatta. Una illu kikkummita pigivaat? Tassa utoqqaat namminneq, utoqqaat peqatigiiffiat namminneq pigivaa. Utoqqaat peqatigiiffiat namminneq ingerlappaa. Tassa taamatut nassuiarsinnaavara. Siulersuisut tallimaavugut. Uanga formandiuvunga, Nielsi formandeqarpunga, allatseqarpugut, aningaaserisoqarpugut, siulersuisunut ilaasortaatitaqarpugut, taavalu aamma ataaseq arfernattut, siulersuisuni amigalissagaluarutta sillimmatit tigummivarput. Qinersineq najoqqutaralugu taama inissittarpugut. Assorujussuaq kiserliortuulluni, arlaleriarlugu taanna aamma aninneqartarpoq utoqqaqatitsinnit. Kiserliortuulluni maanga ornigulluni assorujussuaq namminermut utoqqarmut iluaqutaasoq. Ila kisimiiginnarani angerlarsimaffimmi. Maani ataqqeqatigiilluta qatanngutitut pilluta, tassa nuannaarsaqatigiittarpugut ullormut. Qimattarpugut uagutsinnut nuannerluinnartut pissarsiaqarsimalluta. Aalajangersimavoq pingasunngornikkut erinarsoqatigiittarpugut ullaakkut 10-ninngaanniit ulloqeqqata tungaanut. Nuannersorsuaq massakkunaasiit poorskip tungaanut pilersaarluta erinarsoqattaarpugut. Utoqqarnut pulaartussaagatta pavunga utoqqaqatitsinnut utoqqaat illuaniittunut. Taakkununnga aamma ingerlanissatsinnut piareersarpugut erinarsoqattaassagatta tappikani poorskisiutinik. Uanga manna atortarpara ukiut sisamat siornatigut maanga isertalerpunga. Taava Paasilerpara uanga taanna ornikkusuttarlugu. Ullukillisaarfigalugu. Najornikuunnginnakkit sivisuumik Sisimiormioqatikka. Nujaqarnikuugama Danmarkimi ukiorpassuit. Taamaasillunga uteqqinnera assut ornittagalikkama, soorlu oqarsinnaavunga imaanngilaq qallunaatut puigorsimasunga paasileriarakku, paasigakku, oqarlulersimallunga taggerluillunga. Illartaqqaagut, massakkut ila iluatsittorujussuuvunga. Tassa taamatut ajuallannatta illarluta, illaqatigiilluta pisarpugut maani aliikkusersorluta. Susassaqatigiittarlutalu aamma taakkuusugut taamaaqatigiingajanngikkatta utoqqaasugut massakkut, soorunami angajullertaqarpugut ilisarisimavakka meeraqatiginikuugakkit amerlalaarnerit tamaaniittut. Taava imaat nuanneq taamaasilluni tikeqqillugit, ilageqqilerlugit. Illu una assorujussuaq pingaaruteqarpoq oqarsinnaavunga soorlu uanga tunginnut. Ila tikissimagama ila ilaquttat ikinngutit naapiinnartartussaagaluarlugit maani naapittalerlugit, aamma qanilleqqillugit taannartaa assut uanga nuannaraara. Soorlu ukiorpassuit Danmarkimiissimavutit, ukiumita qassit Danmarkimiippit? 17-i decembarip 78-imi aallarpunga maanngaanniit. Taava uteqqikkavit qanoq ippa maanga? Uanga tassa kissaatigisartagara uimalu oqarfiginikuugaminga uteqqikkumaarputit. Meeraqannginnatta. Taava ajunngitsorsuarmi tappavani inuugaluarluni meeraqarnani aamma allaagami. Tikeraartarpunga soorunami maanga. Nuannaarfissaraluara tikeraaraangama, uteraangama soorlu matoqqasutut isisarama. Ila maani nunarput ammaannarami imarsuaq tamarmik nuisasoq. Tappavani iserutta illutsinnut eqqamani matoqqasut biilit kisiisa saneqqutut tusaallugit. Taanna aamma sungiukkuminaartuugami Kalaallit Nunaanninngaanneerluni. Uanga taamatut isumaqarpunga. Soorunami alianaatsorsuuvoq nunagalugu aamma ukiorpassuit pilluarfigeqaara. Kisianni tassa uummateqarfiginikuugakku uanga uteqqissallunga nunatsinnut kiserngorukkumasukkulluunniit pigaluaruma. Massa maani perornikuugama Scoresby Sundip eqqaani Kap Hoopimi inuugaluarpunga. Ataatama sulinerani tappavanermiunngillat angajoqqaakka, anaanaga Sisimiormiuvoq, ataataga Alluitsupaarmioq ajoqi. Taamaattumik tappavani inuuvunga. Kisianni soorunami Sisimiut perorferigakkit angerlarsimaffittut taasarpakka. Taamatut ornittagarput, periuseqarput, pugut ila siornatigut noqqaaffigineqartarpugut, taakku meeqqanngooq pulaassapput, taavalu qilanaarluta aggerfigisarparput, meeqqanik aamma takorusuttaratta soorunami aamma ernutannguaqaratta ila. Inequnartaqaat assut kisianni massakkut akuttoramik, pisassaqartarpugut aamma akulikinnerusaraluarami, taamatut nalunaarfigitittarneq illoqarfimminngaanniit soorlu utoqqaat illua aamma atassuteqarfeeqqinissagippu paasivarput 28-ni tappikunngassaagut. Tamakku utoqqaqatinnguagut najoraangatsigit kaffisoqatigalugit, erinarsoqatigalugit alianaartaqaat. Taavali juullikkunni aamma soorlu kommuneqarfimminngaanniit immaqa soorlu taama oqaruma hallimi kaffisortitsisartut assorujussuaq uanni tamanna aamma nuannerpoq ila, tassami pavanngaanniit inuulluni aamma allaanerugami kulturilu ila taavalu uagut, uaguusugut ila nuannaaqatigiinneq, nuannarisaratsigu illaqatigiinneq taavalu ila ima soorlu inoqatigut illaatiginngikkaluarlugit ilaarutilligaluta uagutsinnut tamanna uteqqittoq uanga assut nuannarisarpara. Taamaasilluni peqatigiiffipput taanna ornittaaq pingaaruteqartorujussuaq takusarpara. Tassa ullumikkut sisamanngornermi taqqama imminnut aliikkusersorujoorput. Taqqamani isersimaartarfimminni. Ulloqeqqata tungaanut taqqamanissapput. Tassa ulloqeqqanut nerisaramik. Taava nerereerunik uunga aamma aliikkusersorlutik isissapput uani ulloq sinneranut piumasaminnik namminneq qanoq iliornissartik, ima ingerlatissagamikku. Uanga isumaqarluinnaqqissaarpunga utoqqaat ornittagaqarnissaat pingaaruteqartupilorujussuusoq. Aamma una pingaarnerpaajuvoq kiffaanngissuseqarata nammineq illumik ornissinnaasatsinnik peqarneq taanna assorujorujorujussuaq uatsinnut utoqqarnut nukittorsaataallunilu qiimmassaataallunilu nuannerluinnartumik isersimaarfigisinnaasatsinnik peqaratta nuannaarutigisaqaarput tamanna. Tassa siullerpaamik napparsimavittut una atorneqarnikuuvoq. Uagut meeraanitta nalaani angumeraarput napparsimaviusoq. Taava napparsimavioreernermi kingorna, nunaqarfeeqqaninngaanniit, atuartut aamma iniginikuuaat tassani, atuariartortut maanga. Taava tamatuma kingorna meeqqerivittut aamma atorpoq. Taava tamatuma kingorna tassa meeqqerivioreermat maani meeqqerivinni pilersitsisut sanaartortoqalermat utoqqarnut tunniunneqarpoq qujanartumik. Oqaatigineqartarpoq taanna illu utoqqaat pisimagaa 1 kroneliinnarlugu. Tassa inuusuttuaraallunga tamaanga nuukkatta kingorna, mislingeqartoq. Tamaani kiffanngorpunga. Tassa una angutit inigaat. Taavalu una qeqqa allaalluni aamma. Taava aamma qamani, kangillermi arnat. Taavalu uani avannaatungaani meeqqat. Taava qanna igaffiuvoq. Qanormita taamatut utoqqaat ornittagaqarnissaat qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuusoq paasivara. Uanga siullermik suligallarama arlaannut nikinneq ajorama. Kisernguukkama tamaannartalerama paasivara sunaaffa taama aamma iluartigisoq ilaqalaarluni inoqatinik. Tassa piffissaqarfikkut orninngitsoorsinnaajunnaarnikuuara, angerlarsimalluni, angerlarsimaffik nuanneraluaq kisianni paasinarsigami kisimiiginnarluni qasunartartoq. Soorlu peqqiilliorluta pigaangatta taava imaattortarpugut. Tamaaneereersimagaangatta soorlumi tassa peqqissisartugut. Immitsinnut aamma iluaqutaasorujussuugami immitsinnut oqaloqatigiittaratta ilaanni aliasuuteqaraangatta aliasuutigullu oqaloqatigiissutigalugit. Taavalu nuannaaraangat nuannaarneq oqaloqatigiissutigalugit. Ullorsiortoqaraangamilu aamma tassa erinarsualaartarluta. Tassa imatut ingerlagajuttarpugut ullaatungaa sammisaqartarpugut assigiinngitsunik. Aalajangersimasuujunnerusarput. Tamatigut ataasinngornermi ataatsimualaartarpugut oqaloqatigiilluta taavalu assassorluta. Aalajangersimasunik aaqqissuussisarput sapaatip akunnerani sulerissasugut. Ullaap tungaa assigiinngitsunik suliaqartarpugut. Taavalu ulloqeqqasiortarluta maani pisilaarluta nerisassanik. Marlunngornikkut igaartortarpugut, tallimanngornikkut igaartortarpugut. Taava ilaasortat piumasut igarusuttut igasuusarput. Aammalu ualikkut taanna pinngualaarninnguaq nuannarisarpoq atortarparput. Akisunngitsunnguamik 2 kroner oqartarpugut, 2 kronerinnguaq pinnguartittarparput. Qanoq pingaaruteqartigaa taamatut utoqqaat ornittaraqarnissaat? Ila pingaaruteqartorujussuuvoq. Maanga tassami paasilernikuuara qanoq oqassaanga. Eqqarsaatigisarpara massakkut pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara maanngarnissara. Inuuninnut ilanngussimasutut ippoq. Susoqalaartuaannartarami soorlu ukiukkut sammisaqartarpugut, upernaakkut sammisaqartarpugut, soorlu aputaaraangat akianut igaasariartarpugut. Taavalu aasaq manna aamma aallaarsimaarput imaattumi, assaquttami aallaarsimaarnikuupput. Tassani pilillutillu nuannisarsimasorujorujussuupput taamanikkut. Uanga ilaanngitsoorama taanna oqarfiit nakorsaqanngitsumik uummallittooriarama aallaqqusaannginnera pillugit qilannaarnerpaat ilaginikuullugu ilaaqqusaannginnikuugama. Sisimiormiuuvunga, Sisimiuni inunngorpunga. Maani aamma alliartorpunga. Taava ukiut ingerlasarmata aamma soorunami ilaa asanninneq peqqutaalluni taava Qasigiannguaq nuunnikuuvunga 70-imi. Taava Qasigiannguaniikkama taakani ueqarlunga meeqqiorlutalu taakani. Ima taava maanga 84-imi uteqqissimavugut meeqqagut ilagalugit uigalu. Taava maaniiriarsinnarluta aamma Qasigiannguanut uteqqippugut 2000-imi. Taavali kisianni uiga toqummat 2004-mi. Ajoraluartumik qimagummat. Uanga meeqqagut maani amerlanerit maaniimmata. Tassa maanga uteqqippunga 15-imi. Tassa ullumimut tikillugu maaniippunga. Tassa 15-imi maanga nuukkama piaarnerpaamik tusaamagakku manna ornigussimavunga. Taavalu tassa sapinngisara tamaat maanngartuaannalersimallunga. Aamma Sisimiormiuugama, Sisimiormiorpassuit utoqqaat maaniittarmata. Allaassuteqannginnami uannut. Taamaammat tassa ingerlaannavillunga akuleruppunga. Atorneqartarpoq siullermik kaffisortitsineq taavalu nalliuttorsiortut ulluinnarni atortaraluarpaat tassami siulersuisuni akuersissutaasumik. Kisianni tassa oqaloqatigiissimapput siulersuisut ulluinnarni utoqqaat ornittagarimmassuk. Ulluinnarni atortittarnera taamaatillugu arfininngorneq sapaallu taamaallaat atorneqartalissasoq pissutigalugu utoqqaat mattunneqassanngimmata utoqqaat ornittagarimmassuk. Taavalu tassa taanna taakkua atukkiisarneq assorujorujussuaq aamma peqatigiiffimmut iluaqutaavoq soorunami akeqarami. Aammalu atorniarneqartaqaaq imaat una akunnaatsuugami ila illoqarfiumi ornikkuminartuugami. Atorniarneqartartorujussuuvoq. Taava aalajangersimasumik timersortartut akuerinikuuaat ilaasortat tamarmik siulersuisullu. Timersortartut aalajangersimasumik atortassagaat maani timersortoqaleraangat. Tassalu massakkut aprilip aallaqqaataaniit arfernat tikillugu maani atorneqassaat timersortussat tikerartussat maani illumiissapput. Tamatigorluinnaq ukiut tamaasa taamaattoqartarpoq taakku. Akissannguaq iluatigalugu akueriuaannartaratsigit. Kalaallit Nunaanni utoqqaat kattuffianni siulittaasunngorpunga juulip 10-ani 2017-imi. Tassa kattuffik allamiissimagaluarpoq Nuummi. Kisianni tassa Paamiuni ataatsimeersuarmat Sisimiuni nuunneqarnissaa siunertaralugu taqqavungarsimavugut Sisimiuni peqatigiiffik tunuliaqutaralugu. Taannalu iluatsissimavoq kattuffimminni siulittaasunngorsimallugu. Ulluinnarni aqutsisuupput tassa forretningsudvalgimi taasinnaavara tassa allattaaneq maaji najugaqarpoq Sisimiuni. Aammalu aningaaserisuuneq aamma maaji najugaqarpoq Sisimiuni. Malittarisassatsinnik taamatut allassimammat, taakkua ataatsimoorfeqassasut illoqarfimmi ataatsimi. Tassa ulluinnarni taamanikkulli sulineq ingerlatilersimavarput, peqatigiiffinnik sullissineq kattuffiup malittarisassai tunngavigalugit ingerlassimallugu. Maani utoqqaat kattuffiat aamma allaffeqarput ilaa? Aappi, tassa allaffimmi maani inimi illorujussuani peqatigiiffiup maani Sisimiuni qaliani tappikani allaffeqarpugut. Taannalu qaammammoortumik akiliuteqarluta tassa attartorparput. Sinerissaminngaanniit utoqqaat kattuffiat attavigineqartartigaa? Attavigineqaqaaq, aamma atorfissaqartinneqarpoq. Aamma uagut peqatigiiffiit sinerissamiittut atorfissaqartippagut. Massakkut attaveqaqatigiinnerput tassa allaffissornikkut ingerlanissaminiit ingerlavoq. Peqatigiiffinnut attaveqartarnerput aalaakkaasumik ingerlavoq, tusartitassagut paasiniarusutagullu kattuffimminngaanniit ingerlateqqittarpagut. Tamannalu apuussivigineqartarneq nuannerpoq ullumikkut ingerlanitsinni. Qanoq pisariaqartigaa utoqqaat peqatigiiffiisa kattuffeqarnissaat? Pisariaalissuuvoq. Utoqqaat kattuffiat pilersinneqarami nunatsinni Kalaallit Nunaanni utoqqaat atugassarititaasut utoqqarnut neriorsuutigineqartarfinnut naalakkersuisuninngaanniit piviusunngortinneqarnissaanut sakkup pitsassuuvoq kattuffiup ingerlaneranut. Tamannalu ilungersuutit pingaarnerpaarpaat ulluinnarni sulinitsinni taanna ingerlapparput. Ukiorpassuarni siuligut sulisimapput angusarineqartussat tamakkiisumik naatsumik oqaatsigalugu soqutiginartumik uagutsinnut suli naammassinninnermik ullut manna tikillugu tusarata. Utoqqaat ornittagaqarnissaat soorlu inneruulatut ittumik qanormita pisariaqartigaa? Tassa utoqqarnut taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Taanna assersuutigiuserpara Sisimiut. Sisimiut una napparsimavittoqannguaq. 1917-imi suliarineqarsimasoq naammassineqarluni. Taanna peqatigiiffiup utoqqaat peqatigiiffiata maani pisiarisimavaa 2000 qassimiuna pilerpoq, 14-imiugunarpoq ukiuani imaattunngikkiga. Taava nammineerluni ullualuunniit aqulersimallugu. Peqatigiiffiit sinerissamiittut. Aamma taanna pisariaqartilluinnaqqissaarpaat namminneq utoqqaat ornittagaqarlutik ullormut naapitaqarlutik oqaloqatigiiffigisinnaasaminnik, ataatsimiiffigisinnaasaminnik, allatigullu oqallinnernik pilersiviusinnaasunik pisariaqartitsilluinnaqqissaartut aamma paasisimavarput aammalu tamanna amerlanerpaat atorpaat.